Tere tulemast kuulama meie tänast episoodi. Tänases saates võtame fookusesse ühe väga aktuaalse, kuid tihti segaseks jääva teema. Õigused ja kohustused iluteenuste maailmas. Mis juhtub siis, kui klient ei ilmu kohale? Kas ilutegijal on õigus küsida ettemaksu? Millal tohib keelduda teenuse osutamisest? Kuidas kaitsta nii klienti kui ka ilutegijat? Meie külaliseks on Kristiina Steinbacht, hariduselt jurist, elukutseline ilutegija ning naine, kes ühendab praktilise salongi kogemuse ja juriidilise selguse ainulaadsel moel. Ta teab täpselt, milliseid küsimusi küsitakse, millised konfliktid kerkivad ja mida ütleb seadus, kui emotsioonid lähevad kuumaks. Kui oled ilutegija, kes soovib oma äri paremini kaitsta või klient, kes tahab enda õigusi teada, siis see episood on just sulle. Tere, Kristiina! Tere! Äkki sa räägid endast natukene lähemalt, kuidas sa jõudsid kahe nii erineva elukutseni? No tegelikult ma arvan, et ma olin 15, kui ma teadsin, et ma tahan õigusteadust õppida. Ja gümnaasiumis käies, see on nii huvitav, sest et need on tegelikult ju kaks täiesti erinevat asja. Ja juba siis ma mõtlesin, et kui ma ei saa ülikooli sisse, siis ma lähen õpin juuksuriks. Et mul ei olnudki ühtegi teist alternatiivi, vaid oligi, et kas ma õpin õigusteadust või ma õpin juuksuriks. Elu on nüüd läinud niimoodi, et pripsmetehnik, eks ole, ja nüüd on see õigusteadus ka siis ära tehtud lõpuks, et hing on selles mõttes rahul, et mõlemad asjad on käes. Aga iluteema on rohkem südamelähedasem või oli see mingi teine? Miks sa ei praktiseeri siis? Ma olen harjunud vabadusega, et sa iluteenindajana olles iseenda tööandja, sul on nii palju rohkem võimalusi, näiteks ka mul on praegu väike laps, et ma ei kujutaks ette, ma olen sunnitud kuskile kontorisse, eks ole, 9-5, lisaks sellele tegelikult on ju õigusvaidlused väga stressirohked. Et me räägime väga konkreetsetest kuupäevadest, kellaaegadest isegi, kui me räägime dokumentide esitamisest, et ma olen kuulnud neid lugusid ja näinud pealt, kuidas advokaadid ütlevad, et nad öösel ärkavad hirmust üles, et issand, kas ma ikka Eesti.ee kinnitasin nüüd ikka ära, kas see fail sai sinna üles. Et kui sa võtad nagu selle stressi versus selle, et ma teen selle kohta nalja, et ma lähen ilusalongi, ma teen päev otsa ja lähen koju ja ma tegelikult ei teeni kehvemini, kui teenib advokaat. Väga hea. Aga me lasime küsida mõned küsimused ka meie kuulajatel, mis neile siis peavalu tekitavad ja me lahterdasime need enam-vähem ära ka. Et alustaks siis teenuste osutamise kokkulepetest ja lepingutest, et millised põhilised lepingulised kokkulepped peaksid ilutegija sõlmima siis klientidega? Ma võib-olla alustaks üldse sellest, et igasugune kokkulepe kui selline tegelikult on ju leping. Vahet ei ole, kas me teeme seda suuliselt, kas ma kirjutan Facebookis sulle, et kõik, mis on omavaheline kokkulepe, on tegelikult juriidilises mõttes leping. Ja ilmselge on see, et kui me tahame aega panna, eks ole, siis esimese asjana tulekski see aeg panna. Kui nüüd teenindajal on endal mingisugused reeglid, siis need reeglid peavad olema kliendile selgelt ja ühtemoodi aru saavad. Et juriidikas öeldakse siis, et nii-öelda keskmisele mõistlikule inimesele, et kuidaski üks keskmine mõistlik inimene võiks sellest asjast aru saada, et me ei saa väga keeruliseks neid asju teha. Et kui sa tahad näiteks rakendada just seda nii-öelda leppetrahvi, eks ole, siis see peab olema kliendile edasi antud. Näiteks kui sa Facebookis kirjutad, siis see peakski olema niimoodi, et ma kirjutan need tingimused sinna ära. Ja nüüd, kui ma ju tahan kinnitust saada ka, sellest üksi ei piisa, et ma lihtsalt kirjutan need ära, siis ma soovitan näiteks teha niimoodi, et tingimustega nõustumiseks palun edastage mulle enda telefoninumber või e-maili aadress, et kui hiljem peaks konfliktiks minema, et siis mul on need andmed tegelikult juba vähemalt olemas, et sealt on nagu võimalik nii-öelda edasi liikuda. Samamoodi on võimalik siis meile öelda, et näed, et ta on kinnitanud. See, kas klient nüüd loeb neid tingimusi või mitte, see nüüd on tema vastutus. Või kui meil on online broneeringssüsteem, et seal on samamoodi, et tihtipeale on see linnuke, et nõustun, eks ole, tingimustega. Need on ju ka võimalik avada, need on kõiki võimalik muuta. Et need peavad olema lihtsalt kliendile nagu kättesaadavad, arusaadavad ja klient saab alati ka üle küsida, kui midagi on, et ega need ei ole ju tegelikult kellegi kiusamiseks. Seega ilutegijal on õigus kehtestada leppetrahv? Absoluutselt, meil on lepinguvabadus.
see tähendab seda, et põhimõtteliselt me võime teha kõike, mis ei lähe seadusega vastuollu. Ja me oleme, eks ole, eraõigussuunas selles mõttes, et me eraettevõtlus on ju, et igaüks võibki teha oma ettevõtet sellist, nagu ta tahab. Ja mina võin enda ettevõttes kehtestada sellised reeglid, nagu mina tahan, jah. Aga kui ilutegijale, selles mõttes ilutegija kehtestab leppetrahvi, kas ka klient omalt poolt saab midagi nõuda, ütleme, et kui tühistamine tuleb ilutegija poolt? Tegelikult on ju, ütleme niiviisi, et kui me räägime läbi, eks ma broneerin aega, siis see on tegelikult lepingu tingimuste läbirääkimine. Ja juriidikas on siis üks selline sõna nagu tüüptingimus. Tüüptingimus on selline lepingu tingimus, mida siis lepingu teine pool muuta ei saa. Need on ette määratud, tihtipeale ongi need samad, et kui kohale ei ilmu, siis tuleb, eks ole, hüvitada see summa. Tüüptingimusega nüüd ainult üks aga. See ei tohi olla kliendile ülemääraselt koormav. Aga kui me võtame nüüd iluteenused näiteks, et me räägime konkreetselt äritegevusest, klient lihtsalt ei tule kohale, siis sul ongi võimalik nõuda 100%, sest et mina seda raha enam mitte kuidagi teistmoodi teenida ei saa. Mina olen siin koha peal, eks ole, et seda ju ei rakenda ainult mitte iluteenindajad, et me näeme seda tegelikult järjest rohkem ka meditsiinis. Et see on täiesti normaalne asi, mida kasutada. Aga kui nüüd kliendi poole pealt rääkida, siis iseenesest on ju kliendil õigus kirjutada sellele teenindajale, et mina olen nõus teiega seda kokkulepet või siis aega broneerima ainult sellisel juhul, kui me paneme siia kokkulepetesse kirja, et kui teie kohale ei ilmu, siis teie maksate mulle võt sellise summa. See peab jälle olema, eks ole, mõistlik. Ja nüüd on iluteenindaja asi, kas ma tahan sellist klienti vastu võtta või ma ei taha sellist klienti vastu võtta. Ma ei pea seda lepingut sõlmima. Väga huvitav. Nii, see vastab juba järgmisele küsimusele tõenäoliselt ära, on ju? Jaa, et siin oligi, et mida peaks sisalduma see teenuseleping siis, aga selle juba käisime läbi. Aga siis on konfidentsiaalsuse poolel küsimus. Kui palju isikuandmeid tohib ilutegija koguda, säilitada ja töödelda? See on hea küsimus. Selles mõttes, et me ju ei saa seda tööd teha niimoodi, et meil üldse mitte mingisuguseid andmeid ei ole, eks ole. Küll aga on iluteenindaja vastutus ju see, et need andmed ei läheks kuskile laiali. Et kui me räägime nüüd nendest online broneeringssüsteemidest, et nendel on need kõik ju juba tagatud. Et ütleme niiviisi, et kõik see, mis on hädavajalik, seda võid sa koguda. Et ongi nii-öelda, et aja broneerimiseks mul on vaja sinu nime, sinu telefoninumbrit, meiliaadressi näiteks, et need on nagu sellised asjad, et need on sellised andmed, millega tegelikult ei ole ju võimalik midagi teha. Et mul oleks vaja mingit dokumendinumbrit selle jaoks, et see võib-olla oleks selline, millega oleks võimalik nagu kahjustada või liiga teha, et seda ma arvan, et üks tavaline iluteenindaja ei nõua ja kliinikumidel on juba, eks ole, teistsugused ettekirjutused, et seal on ka väga rangelt, et kuidas neid üldse hoiustada tohib, seal on väga konkreetsed ettekirjutused serveritele ja nii edasi, et iluteenindajatel ma pigem ei näe, et oleks nagu sellist vajadust. Aga kas Eestis reguleeritakse üldse seda konfidentsiaalsete andmete nõuete täitmist siis selles mõttes, et kas keegi jälgib seda, et kuidas iluteenuste osutamisel siis? Ütleme nii, et kahjuks üleüldse minu hinnangul ilutegijate järelevalve teostamine on ju pigem praktiliselt olematu. Üleüldse selles mõttes, et sisuliselt ei olegi ju mitte mingisuguseid nagu selliseid väga tõsiseid reegleid, ütleme, et ma ei saa võrrelda iluteenindaja andmete kogumist, eks ole, näiteks nende andmete kogumisega, mis toimub advokaadibüroos või mis toimub, eks ole, kliinikutes asjades, et jälle, kui me räägime, eks ole, näohoolitsustest, mis on kliinikutes tehakse, siis me lähme jälle kliinikute alla, aga kui me räägime lihtsalt küünetehnikust, ripsmetehnikust, et kui nüüd kliendid mõtlevad selle peale, et kui palju üldse neid andmeid on, mida nad tegelikult jagavad, ega väga ju ei olegi. Mis juhtub siis, kui klient saab teenuse käigus kahju, näiteks tekib allergiline reaktsioon, nahapõletus, midagi sihukest? Allergiline reaktsioon kui selline, see läheb üldjuhul ju üle ja
teenindaja ei saagi alati teada kõiki allergiaid, mis sellel kliendil võivad olla. Ja kui klient ju ise ka ei tea, et tal on selle asja vastu allergia, et üldjuhul ju teenindajad ikkagist küsivad ja räägivad, eks ole, mida me kasutame, et kui siin on mingisugused sellised asjad, mis võivad neid allergiaid tekitada, et ma just kuulasin siin Triinuga oli teil osa, eks ole, siin mõni aeg tagasi ja siis ta rääkis seal ka, et neid aineid peab ju teatud kontsentratsioon üldse olema, mingi asi saaks seda allergiat tekitada. Aga pigem on probleem, eks ole, püsivates tervisekahjustustes või tervisekahjustused, mis kestavad pikka aega, me räägime siis 4+ nädalat. Et sellisel juhul tegelikult nüüd peaks siis kas iluteenindaja suutma seda klienti juhendada, et mida tegema peab, kuhu peaks pöörduma, kas on vaja meditsiinilist sekkumist või meditsiinilist abi ja tegelikult kui klient tunneb, et teenindaja tegelikult on väga midagi rikkunud, siis tal on oma tarbijaõigused, tal on alati võimalik pöörduda, eks ole, sinna, et see on nii väga, see on tegelikult selline lai ala ja teenindaja ei saa alati kõige eest vastutada, et tegelikult on kliendil ka omal vastutus, et kui ma tean, et mul on, ma ei tea, õrn nahk, et ma ei saagi teatud asju endale teha, et ma ei saa minna kosmeetiku juurde lootes, et ta on professionaal, et äkki seal ei juhtub ikka ja siis me ei saa ju öelda, et see iluteenindaja tegelikult sellest vastutama peaks. No kui on näiteks selline olukord, nagu mul kunagi oli üks mingi võõras klient kirjutas, et ta tahab Ripsmetesse tulla, et soovib aega broneerida, ma ütlesin, et okei, ja siis juba jõudsime selle nii, et ta broneeris selle aja ära ja ta tuleb siia kohale ja siis ta ütleb, et tegelikult on mul ripsmeliimide vastu allergia, aga proovime uuesti. Et kuidas sellises olukorras näiteks käituda? Mina isiklikult sellisel juhul soovitaksin muidugi mitte panna, alustades sellest. Muidugi. Kui ta nüüd ikkagi siin on ja ta ütlebki, et ei, et tema ikkagist väga tahab, siis ütleme niiviisi, et ripsmeliimi allergia on ju õnneks selline, et üldjuhul, kui me ripsmed maha võtame, see taandub väga kiirelt. Mina isiklikult ei tea, et kellelgi oleks nagu tõsisemaid asju on, pigem ongi see sama paistetus natukene, eks ole, sügelus ja kõik. Et võib-olla siis sõlmida kirjalik kokkulepe, et see on minu vastutus, et ta ei saa seda hiljem kuidagi sinu vastu ära kasutada, et see on tema enda isiklik risk, mille tema võtab. Ja muidugi see on teenindaja asi ka ikkagist, et kas tema on nõus seda riski võtma. Aga kas sa pead vajalikuks, et ka ripsmetehnikud või näiteks küünetehnikud sõlmivad kirjaliku mingisuguse nõusolekupaberi nagu näiteks püsimeikide asjadega ka, et sa oled teadlik, mida kõike võib juhtuda ja paned allkiri alla, et sa oled teadlik, vastutus on ka sinul, et kas see oleks vajalik? Kusjuures see on hästi huvitav, sellepärast, et mulle hiljuti just üks tuttav ütles, et ta on käinud väga mitmes erinevas kohas püsimeigis ja mõnes kohas palutakse seda ankeeti täita ja mõnes kohas mitte. Ehk siis jälle me räägime, tegelikult on see ju probleemkoht, aga see on ennekõike teenindaja enda kahjuks, kui ta neid asju ei tee. Mitte kunagi ei saa selline paber liiga teha. Et need asjad tegelikult võivad väga vabalt olla ka selles lepingutingimustes juba sees, et ma juba loengi need läbi, ma tutvun nendega, eks ole, et me ei vaja tegelikult allkirja füüsilisel kujul, et väga vähestel asjadel on seadusest tuleneb siis lepingu vormi kohustus. Näiteks kinnisvaratehingud nõuavad notariaalset tehinguvormi. Ülejäänud lepingud praktiliselt on reguleerimata. Et see ongi seesama, miks me saame rääkida ka suulistest kokkulepetest, eks ole, lihtsalt hiljem, kui läheb vaidluseks, neid on äärmiselt raske tõestada, et ei, aga ma ju ütlesin seda või ei, sa ütlesid seda või teine pool ütleb sulle vastu, et ei, sa ei öelnud nii. Et võib-olla need on kõige sagedasemad ja tihtipeale me mõtlemegi ju seda, et mul ei ole siiamaani midagi juhtunud ja suure tõenäosusega ei juhtu ja inimesed on ju mõistlikud ja head ja toredad, kuni sa jõuad selle olukorrani, kus need inimesed ei ole enam nii mõistlikud ja head ja toredad ja siis mina nimetan neid koolituskuludeks tihtipeale, et kui sellised asjad juhtuvad, siis sa ju saad aru, et jah, sul oli õigus, aga kuna sul on nüüd mingi asi tegemata, siis tihtipeale on see, et tead, kingi talle see, las ta olla. Sina said õppetunni, see on sinu jaoks kõige väärtuslikum praegu. Aga kas sa tead ka, kuidas on Eestis lahendatud selliseid juhtumeid, kus klient nõuab hüvitist teenuse osutaja käest?
ma jään vastuse võlgu, kas meil on olnud selliseid nii-öelda kaasuseid, mis oleks kuskile kohtusse jõudnud. Ma seda ei tea, aga ma tean, ma ei tea, mis selle protseduuri nimi on, aga mingi selline, mida külmaga tehakse kõhule. See on mingi jah, meil Tartus oli üks lugu, kus klient käis ja sai sealt ikka sellise, et kas nüüd külmetus siis, eks ole, tal oli nahk ikka täiesti, ta läks EMO-sse, ütleme niiviisi ja siis ma tean, et ta tegi vist politseisse avalduse. Aga see on jälle see, et ma lähen ju ise vabatahtlikult seda asja tegema, eks ole, ma ju ise kirjutan samamoodi alla kõigele sellele, mina ju kliendina tegelikult peaks ka teadma, mis need riskid on, et ma seda teenuse kvaliteeti ei oska selles osas nagu kommenteerida, aga eks täna on ju maine hästi oluline ja kui nüüd sellised olukorrad juhtuvad ja isegi kui sellel salongil ongi õigus, sest et samamoodi nii nagu sulle võib sattuda erinevaid teenindajaid, sulle satub erinevaid kliente, siis väga oluline on tegelikult see, kuidas sa seda olukorda nüüd lahendad. Et selline avalik, tihtipeale need inimesed ju lähevad avalikult ütlema, see tüdruk läks ka, et näete, vot seal tehti, mul juhtus niimoodi ja ta ju ei laima selles mõttes, et ma ju käisin, siin on fotod, mul on tõestus, et mul on broneeritud aeg, eks ole, ära külastatud, tasutud, kõik need asjad on tehtud, et see tegelikult ongi minu kogemus, mida ma jagan. Ja nüüd, kui sealt tulebki vastu selline salongi poolt justkui, et sa üritad seda maha suruda, mitte et sa näiteks ei tee selgitustööd, et miks selline asi võis juhtuda ja et need ongi võib-olla selle protseduuri mingid kaasanud asjad, et siis jälle me räägime sellest salongi mainest lõppkokkuvõttest. Nüüd ma läksin selle küsimuse vastusega tegelikult hoopis teises suunas, ma saan aru, kui te küsisite, aga eks ikka jah, et kui on, ütleme niiviisi, et kui me räägime lepingust jälle, siis kui me lepime kokku, et vot sina teed mulle sellised küüned, sa teed mulle ripsmepikendused, mida iganes, siis see on üks osa lepingust. See on see nii-öelda spetsiifika, mida ma sinu käest tulen küsima. Ja kui sa nüüd näiteks teeb mulle sellist tööd, mis absoluutselt, ma ei tea, rikub minu tervist niimoodi, et kõik ripsmed on kokku kleebitud, siis ilmselgelt on ju leping mitte korrektselt täidetud. Et mina olen ju oma osa sulle ära teinud, mina olen ära tasunud, aga sina mulle seda ei andnud, mille eest mina tasusin, et siis võib tegelikult see suusk risti minna küll ja võib see nõuda õigust justkui nagu tekkida. Väga hea, et sa tõid selle välja, et see sotsiaalmeediasse üles pandud. Kas minul kui ilutegijal on õigus panna näiteks, ütleme, et mu klient ei tule kohale, kas ma võin ta panna selle kuskile ilutegijate musta nimekirja nii-öelda nagu häbiposti? Mina ise ei paneks lihtsalt sellepärast, et mina tahan, et klient, kes minu juurde tuleb, ka potentsiaalne klient, tunneks ennast eos turvaliselt. Ma ei taha jätta endast muljet, et sa teed mingisuguse eksimuse ja ma panen sind kohe nii-öelda kuskile häbiposti üles. Meil on selleks ju alternatiivsed variandid. Meil on need samad, eks ole, arve esitamise võimalused. Meil on õigus pöörduda inkasso poole, meil on õigus pöörduda kohtu poole, meil on maksekäsu kiirmenetlus, mis on täna ülimalt mugav ja lihtne, eks ole. Tuleb see lahendus kohe ja ongi täiesti selline, et kui ei täida, võid kohtutäituri juurde minna. Et ma leian, et neid võimalusi on nii palju nagu teisi. Ja ma arvan, et iluteenindajad suhtlevad ka omavahel, eriti kui me räägime ühe piirkonna küünetehnikutest, ühe piirkonna juuksuritest või ühe piirkonna ripsmetehnikutest, et tegelikult need asjad levivad. See on paratamatu, et nad levivad, et näed, et ta ei tulnud ja tihtipeale tuleb välja, et ta on minu juurde ka teid samamoodi, eks ole, et aga avalikult mina isiklikult üles ei paneks. Aga kliendi seisukohast? Et kui nüüd pannakse sind üles... minu näiteks ütleme, ma nüüd tegingi halba, või selles mõttes, ütleme tegelikult ma ei teinud halba tööd, et ma tegin täpselt nii nagu peab tegema, et ütleme, et ripsmed on kõik korralikult pandud, lihtsalt ma ei tea, kliendile ei sobi kassi silmaga, ta nõudis kassi silmaga, ma ei leppinud mitte midagi kokku ja tegelikult talle tulemus ei meeldi, ütleb, et kole on. Ja nüüd ta postitab selle üles, et talle ei meeldinud. Talle ei meeldinud ja süüdistab, ma ei oska nüüd head tööd teha selles mõttes, et ma ei oska, et ei ole professionaalne, et ei suunad klienti. No see on nüüd sellise subjektiivse hinnangu jagamine, eks ole, ja tegelikult kui ta nüüd tuleb konkreetselt, ütleb, et sa ei oska tööd teha, siis ta ikkagi rikub mainet, eks ole, ta seab riski sinu äritegevuse ja see on ju tahtlik tegu.
et noh, samamoodi näiteks kui noh, minnes tagasi selle eelmise küsimuse juurde, et kui me postitame üles kliendi, et tegelikult tihtipeale keegi ei postita ju niisama üles, et ta ei tulnud. Pigem tekib juba probleem siis, kui ma olen nüüd arve esitanud ja seda arvet ei tasuta või mind blokeeritakse näiteks ära, et ma peidan pea liiva alla, ma ignoreerin seda. Et pigem on jah see, et ei taheta siis neid nii-öelda lepingu tingimusi täita, milles on ju kokku lepitud. Aga jah, ma ütlengi, et mina isiklikult arvan, et häbiposti panemine ei ole kõige parem lahendus. Ei ole see hea ei teenindajale ega ka kliendile, ja sinu tulevastele klientidele ma arvan ka, et... Aga kui mind on ikkagi pandud siis sinna häbiposti ja öeldud, et ma teen halba tööd, kuigi ma teen head tööd, millised on mu õigused või kuidas ma saan selle vastu siis võidelda nii-öelda, et kas mul on ka mingisugust õigust? No esmalt tegelikult tuleks ju pöörduda selle postitaja poole ja kirjutadagi talle, et sa oled teinud sellise sisuga postituse, et see postitus on minu hinnangul, eks ole, eksitava väärtusega, et jah, et võib-olla sa ei olnud selle tulemusega rahul, selgitada talle, eks ole, millest selline asi võis juhtuda. No, samamoodi me eeldaks, et klient kirjutab esmalt sulle, et kuule, ma tegelikult ei ole rahul, mitte ei lähe internetti postitama, ja tegelikult esmane õiguskaitsevahend, mida sa saad sellisel juhul kasutada, ongi see, et ta eemaldab selle postituse ja täpselt see sama kanal, mis pidi ta tegelikult siis selle laimupostituse on teinud, peaks ta tegelikult tegema ka vabanduse, et ma eksisin, kõik on, mis iganes, ma sain valesti aru, et mina isiklikult üritaks alati esmalt nagu inimlikult suhelda ja rääkida ja kui siis edasi ei saa, siis meil on tõesti ju õigus, mina soovitaks, ütleme selliste vaidluste puhul pigem palgata siis juristi, et kui ikkagist on selline strateegiline maine kahjustamine, siis mina igal juhul seisaksin selle eest. No, nende postitustega on see ka, et sa ju reaalselt, kui näiteks oled, ma ei tea, küüntes, ripsmetes, juuksuris, kus iganes on ja no ripsmetes on natukene keerulisem, sest sul on silmad kinni, sa ei näe, mis toimub. Aga kui sulle tehakse küüsi, sa istud ju seal tehniku vastas, sul on silmad lahti. Miks sa ei räägi, kui sulle midagi ei meeldi või juuksuris sa näed täpselt samamoodi, tee oma suu lahti ja ütle siis, et kuule, sorry nagu... See on tegelikult väga inimlik ja mina saan sellest aru, miks nad ei räägi, sest et nad kardavad ja see on täiesti okei karta. Selles mõttes, et jah, et hea oleks, kui inimene ütleks, et mulle see ei sobi, et see ei vasta minu nõuetele või see ei vasta sellele, mida sa oled reklaaminud. Aga tihtipeale me tegelikult ei julge seda öelda, et hea on mõelda, et kui mina selles olukorras oleks, küll ma siis ütleks ja küll ma siis teeks. Seni, kuni sa selles olukorras oled ja ainuke, mida sa suudad mõelda, on see, et ma tahan siit ära saada. Aga ma ju keset protseduuri nüüd püsti ka ei julge tõusta ja siis sa kannatad selle justkui nagu lõpuni ära. Ütleme niiviisi, et tegelikult on see, et kui me räägime küüntest, ripsmetest, eks ole, siis on see, et me saame alati minna mujale, me saame neid korda teha, see tehnik meile ei sobinud, me ei saagi eeldada, et kõik tehnikud vastavad meie nõuetele. Ja seda ma mõtlesingi nagu selle all, et sa näed, on ja okei, ja ma saan ka aru sellest inimlikust poolest, et nagu sa võib-olla ei taha teisele inimesele halvasti öelda või et sa ei ole sellega rahul, aga minu arvates on väga vale minna sealt salongist välja ja siis teha neid pildid ja postitusi panna, nagu ära siis tee seda ja lihtsalt lähedki järgmine kord teise tehniku juurde, et see on nagu... Samamoodi, kui sa oled sellises olukorras, siis esimese asjana saada need fotod sellele tehnikule või pöördu selle salongi poole, proovi nagu sealt poolt seda probleemi hakata nagu lahendama, et ilmselge on see, et me oleme näinud siin igasuguseid küüsi, kus tehakse ongi väga jämedad või kongus allapoole või täiesti ebaühtlased, et ongi selline tunne, et ma olen käinud ilma koolituseta tehniku juures ja seal on ilmselgelt iga inimene saab peale vaadates aru, et mina sellisel juhul võib-olla küsiks ka oma raha tagasi, et see oleks see, mida ma teeks, mitte ma ei läheks internetti postitama. Aga siis oleks nagu pigem mõistlikumgi, et sa lähed sealt salongist ära, siis teed nendest küüntest oletame pildid, saadad tehnikule ja ütled, et ma maksin küll raha sulle ära, aga tegelikult ma ei ole nende küüntega rahul, et ma sooviksin raha tagasi. Kuidas selles olukorras nagu tegelikult tunduks loogiline ju see, et sa
ütled seal koha peal, et nagu... Seda on hästi palju kritiseeritud, see saab sotsiaalmeedias hästi palju kriitikat, just seesama näide, et ma lähen ära ja siis ma kirjutan. Aga seal taga tegelikult ongi pigem see, et tegelikult see inimene võib ju väga meeldiv olla, ta võib nii armas olla ja sul on nagu, et sul on inimlikult nii kahju, et sa ei ole võimeline näost näkku seda probleemi lahendama. Et sa oled julgem, kui sa kirjutad. Aga samas ongi see probleem sinu jaoks niivõrd tõsine, et sa ei taha seda lihtsalt niisama ka jätta, on ju, Nojah, need on sellised asjad, mida ei saa muuta. Ilmselge on nüüd see, et need küüned ei muutu ka nüüd, et kas ma ütlen sulle nüüd seal salongis seda koha peal või ma kirjutan sulle seda homme hommikul, et noh. Aga kuidas on, kas ilutegijal on siis kohustus maksta raha tagasi või pigem võiks ta pakkuda, et ta teeb töö uuesti? See on kokkuleppe küsimus, eks ole, et kas on, kuidas see töö tegemisega on. Kui, me saame siin jälle rääkida kahest erinevast olukorrast, kui läheb midagi natukene nihu, siis eks ole, sa ei ole oma usaldusväärsus tehnikuna kaotanud, sa saadki öelda, et tule tagasi, ma teen korda. Või sa oled eelnevalt niivõrd hea mainega olnud, et sa saad öelda, et tule tagasi, teeme korda, ma ei tea, ripsmetehnikutel näiteks liim on jamanud, ei ole püsinud, et see ei ole nagu sinust tingitud probleem. Aga kui ma toon nüüd näiteks täiesti loperkused küüned ja seesama tehnik kutsub mind tagasi, siis ma ju ei taha minna. Et siin on jälle see, et me räägime sellest lepingu mitte korrapärasest täitmisest, et kui mul on kõik reklaamfotod väga ilusatest küüntest, aga mina sealt väljun hoopis teistsugustega, et see ei olnud ju tegelikult meie kokkulepe. Okay. Kuidas soovitaksid konflikte ennetada? No konfliktide ennetamiseks ongi kõige parem meetod väga nii-öelda läbimõeldud leping. Ehk seesama, et mis tingimustel me neid kokkuleppeid sõlmime, et kas pead olema mingi aeg varem kohal, kui palju on lubatud hilineda, mis juhtub siis, kui sa tühistad X ajal, mis juhtub siis, kui sa kohale ei tule, et kõik see peaks olema kirjas. Kui need on kirjas, siis mina ütlen, et minu klientide puhul kõige parem asi, mis toimib, 24 tundi ette tulev SMS. Mitte ükski klient pole minul unustanud aega. Mitte ükski klient pole jätnud kohal ilmumata, sest et tal on nii lihtne sellele reageerida. Ja isegi kui sa paned endale kalendrisse valesti kirja või sa oled puhkusel, sa ei tea ise ammu, mis päev enam on. Sul on telefon alati käepärast. See on nii väike investeering, see on, ma ei tea, 10 eurot maksimaalselt kuus. Aga see tegelikult päästab sind nagu kõigest sellest peavalust ära ja mul pole käsi südamel mitte ükski klient unustanud kohale tulla. See on väga hea. Aga millised kohustused ja piirangud kehtivad ilutegijale siis töötervishoiu, hügieeni ja koolituste nõuete osas? Need on ju esmalt erinevad. Et nüüd meil on ju see uus rahvatervise seadus, millega siis on väga tugevalt nüüd meil ka reguleeritud neid iluteenindajate nõudmisi ja nõudeid. Et ma pean tunnistama, et ma ei ole tegelikult tutvunud selle osaga, mis puudutab teisi. Et ma olen tutvunud selle osaga, mis tegelikult ju puudutab esmajoones mind ennast. Et mulle tundub, et see osa vähemalt oli lihtsalt selline, et keegi pani paberile midagi kirja. See ongi nii karm, et ma selles mõttes väga tugevalt kritiseerin seda. Seal on mõned asjad, ma tean, tatoveerijaid vist puudutavalt, eks ole, ja nii, et mis on nagu päriselt mingisuguse mõjuga, aga väga palju sellest on justkui selline, et meil on lihtsalt olemas mingi paber, keegi kuskil midagi kirjutas, keegi kuskil sai selle eest palka, aga sisuliselt tegelikult mitte midagi ei muutu. Ma ei tea, kas te olete kumbki tutvunud sellega, mis puudutab just seda ripsmetehnikute osa või ei ole? Põgusalt olen ikka. Et ma toon näite, et seal oli see, et meil nüüd peab olema seda ju igal pool meedias jagas, et nõuab nüüd seda hariduse tõendamist, eks ole. Ja kui sa nüüd võtad tegelikult selle selgituse lahti, siis ta loendab seal ette, mis kõik sinna alla läheb, eks ole, meil on need ametlikud koolituskeskused, eks ole, ja ta toob ka välja selle eraldi, et meie valdkonnas või iluvaldkonnas on väga palju selliseid erakoolitusi ja tegelikult meil ei ole ju sisuliselt kohustust ennast justkui nagu ka registreerida, et ma võingi koolitada ja siis ta seal ütleb ka seda, et ka need tunnistused loevad, eks ole, tõendamisel ja kõige lõpus on kirjas, et tõendamisest või nagu teadmiste tõendamiseks piisab ka kogemusest.
Ja siis me nagu justkui selle sama viimase lausega nullime tegelikult kõik selle ära, mis seal ees on. Ma arvan, et ma olen seda avalikult ka kuskil kommenteerinud, selles osas nagu sõna võtnud, et minu jaoks täiesti jabur, miks te seda teinud olete, mida see muudab, see absoluutselt et samamoodi ma tean, et juuksuritel on ju ka, et neil on, eks ole, kutseõpe. Aga sisuliselt ei keela mul ju keegi minna meistri all õppima, täna väga populaarne barberite seas näiteks, et tulevadki meil, eks ole, Egiptusest ja mujalt, kes on väga-väga kõval tasemel tegijad ja inimesed lähevadki nende juurde salongi tööle, nad teevad neile koha peal väljaõppe ja teevadki paremini kui need, kes tulevad võib-olla juuksurikoolist, sest nad on nii spetsialiseerunud sellele. No loodame, et uus seadus natuke paneb mingeid piire paika. Jah. Või siis nullib. Lootus sureb viimasena. Hea, et nägu praegu näha jäänud, on ju. No jah. Ütleme niiviisi, et jalgratast on ju raske leiutada ja praegu on nagu see probleem, et seda on nii palju, see on nii ohjeldamatu sisuliselt, et kui me räägime ka salongide kontrollimiselt puhtalt hügieeni tagamiseks, siis see lonkab, ütleme niiviisi, et üks salong teab ühesuguseid reegleid, teine teab teistsuguseid reegleid ja ometigi igas ühes on ametnik käinud. Kas või ma oskan väga palju näiteid tuua, eks ole, ripsmetehnikute valdkonnast, aga näiteks töövahendite steriliseerimine. Ühes salongis ütleb ametnik, et kuulsterilisaator on täitsa OK. Ja teise ütleb, et ei, te peate selle ära viskama, teil on vaja, eks ole, kas vanni või üldse panete sinna kuumakappi, et täiesti nagu erinevad nõudmised, et mul on selline tunne, et Terviseametil oleks endal võib-olla ühte koosolekut vaja, et lepime nüüd kokku, et kuulge, nüüd on meil asjad nii. Et ma muidugi, ma ei taha liiga teha, sest et ma ei tunne, eks ole, selle ameti tööd, eks ole, ma ei ole seal kunagi töötanud, ma ei tea, kuidas nendel see sisekord, eks ole, toimib, aga väljast vaadates jääb selline mulje. Ja need reeglid võiksid olla ühesed, kirja pandud ja kehtida tegelikult kõikidele. Nad ongi ju kirja pandud ja selles mõttes, et lihtsalt sul ei ole kuskil välja toodud, et ma ei tea, kuulsterilisaator enam ei sobi, aga praegu peaks olema nüüd uuendamisel see, mis on just iluteenindajatele mõeldud siis kord, kus on kõik need hügieeni asjad ja kõik see kirjas, aga minu teada see hügieeni osa just see, et mis seda kuumsterilisatsiooni ja mis seda kõrgema astme desinfektsiooni, see osa peaks jääma samaks. Et ma olen Terviseametile selles osas päringu saatnud, sest et mul tekkis ka ühe asjaga nagu küsimus ja ma olen näinud ka varem siin vaidlused pealt, et kus üks inimene sekkus, ütles, et ei ole sul seda kuuma vaja ja siis ma mõtlen, et pigem lasta olla, sul on see ühekordne investeering, see on kõige lollikindlam, ütleme niipidi, on ju, et mina ise kasutan seda, ma soovitan teistele ja see on kõige parem, kõige efektiivsem ja me ei saa kahelda, eks ole, milleski muus, et ma ei hakkagi üldse nende kuulsterilisaatoritega mängima, et ma ei näe nagu sellel mõtet. Siis on küsimus huvide konflikti kohta. Kas ja kuidas võib tekkida huvide konflikt, näiteks kui ilutegija müüb enda toodet või soovitab sama sarja, mida ta siis müüb, et selles mõttes... See ei ole huvide konflikt. Selline küsimus meil on. Ei, see on huvide konflikt tähendab midagi muud. Võib-olla ta on pigem mõelnud seda, et äkki kui ta... Ma saan aru, mida ta... selles mõttes sarja või ma sain aru sellest küsimusest pigem nagu seda, et kui teenindaja enda tooteid soovitab. Et see on äritegevus just nimelt on ju, et see ei ole, eks ole, nagu huvide konflikt, et ma saan aru, et pigem tekib nagu see küsimus, et sa kiidad nagu enda asju, on ju, aga see ongi, äri käibki niimoodi, et see ongi paratamatus, et jah, nagu teil siin käis Triin, eks ole, et Triin selgitas seda, me ei saa reklaamida enda tooteid niimoodi, kuidas need tegelikult ei toimi, on ju, me ei saa öelda, et see kreem teeb sind kortsudest vabaks, on ju, kui ta päriselt seda ei tee, et selles mõttes mina iluteenindajana, mina ju ka müün enda tooteid, eks ole, ja mina tunnen, et enda klientidel enda tooteid on ju psühholoogiliselt keerulisem selles mõttes müüa, et need kliendid käivad ju kogu aeg tagasi ja kui talle nüüd see ei meeldi, siis minul on pärast imelik, on ju, et see on muidugi minu mõtlemine, ma ei tea, kuidas teised toimivad, aga see ei ole jah huvide konflikt selles mõttes.
jah, natuke jäi segaseks see küsimus, aga on, mis on. Ma arvan, et ta mõtles seda, see tundub sellise. Aga jah, liigitub äri alla, nii et see on täiesti okei, kõik reklaamige oma tegelisi. Jah, täiesti normaalne. Siis on kindlustuse kohta, et kui mujal maailmas on ilutegijatel kindlustus, siis Eestis seda ei ole. Kas see võiks olla või peaks olema? Meil ei ole seda ju täna ennekõike seetõttu, et sisuliselt meil ei ole ka neid probleeme. Et meil kõik, mis on sellised invasiivsemad asjad, käivad ju kuskil kliinikumides, isegi kui me räägime süstidest, eks ole, neid tuleb teha ju ikkagi arsti valve all, on. Et seal on kindlasti olemas, aga iluteenuses meil jah, täna ei ole, ma isiklikult ei näe võib-olla selleks veel vajadust ka, et meil on õnneks pigem väga tasemel teenused ja teenusosutajad, et selliseid nagu tõsiseid probleeme, pigem ongi näiteks seesama olukord, mis ma enne näitasin, kus on need külmetushaavad, eks ole, et kui sul tulebki mingisugune nõue, et siis võib nagu jamaks minna, aga pigem on Eestis need summad niivõrd nagu väiksed, et ma toon teile väga võib-olla rumala näite, aga et mis te arvate, kui palju Eestis võiks maksta ninaluumurd? Ma ei kujuta ette. Ma ei tea, lagi 300 eurot. No me räägime tõsiselt, tegelikult need nõudesummad on nii olematult väiksed, kui me räägime nagu Eestis just nagu näiteks mittevaralistest, eks ole, nõuetest ja kahjunõuetest, need on tegelikult sisuliselt nagu olematud, et ma ei taha väga inetuid teemasid nagu rääkida, aga me räägime tegelikult mingitest maksimaalselt mõnest tuhandest, et seal peab olema väga tõsine olukord, et näiteks mul on üks selline kaasus meeles, kus oli liiklusavarii, kus inimene suri ära ja sinna sündmuskohta siis tuli pereliige ja nüüd see pereliige nõudis siis justkui nagu mittevaralist kahju hüvitamist, sest et ta nägi oma lähedast inimest niivõrd raskes seisundis peal ja keegi teine, eks ole, põhjustas seda. Ja minu arust kohus isegi ei mõistnud talle välja, sellepärast et sa ei näinud umbes avariid pealt ja ise tulid sinna ja nagu sellised, et tegelikult on neid väga raske üldse Eestis nagu välja mõista, meil on selles mõttes väga reguleeritud ja väga suur ka nagu vastutus või meil on, eks ole, see kliendi enda nagu mul jooksis nüüd mõte kokku, mis ma öelda tahtsin, et ma ei saa öelda, et klient nüüd vastutab igasuguse jama eest, mis talle tehti, see hakkas juba niimoodi välja kukkuma, ma ei mõelnud seda. Aga ma leian, et meil need nõuded ei ole nagu niivõrd suured, et meil oleks nagu kindlustust vaja, et kas sa oled nõus maksma näiteks, ma ei tea, 30, 40, 50 eurot iga kuu kindlustuse eest niimoodi, et sul tegelikult nagu mingisuguseid nõudeid justkui nagu ei tulegi. Okei. Nende kohtu mingite lahendite ja asjadega ma olen alati mõelnud selle peale, et kui on nagu juristid, siis kuidas sa saad kaitsta inimest, kes tegelikult on süüdi nagu mingites jõhkrates asjades, kuidas sa nagu seda... See on väga hea küsimus. See on minu võib-olla üks lemmikumaid küsimusi, sest inimesed saavad sellest tihtipeale valesti aru. Jah, advokaadi üks töö on, eks ole, kaitsta seda süüalust, aga mida tegelikult ka advokaadid teevad, on seda, et nad kaitsevad seda õigusriiki. Näiteks kui me lähme, eks ole, mõtlen, mis siin on selliseid, Reinarti kaasus, ma ei tea, kas te teate, see on see Saaremaa väga hirmus lugu, kus purjus peaga sõitis, eks ole. Ja see läks ju Riigikohtuni välja. Miks ta läks Riigikohtuni välja, oli see, et me ju vaidlesime juriidiliselt selle üle, et kas tegu on tapmisega või mõrvaga. Et seal on see sisuline erinevus ja tihtipeale me vaidlemegi selle üle, et prokurör, eks ole, üritab alati kõige karmimat süüdistust välja pressida, ehk siis, et tema esindab justkui nagu siis seda riiki, seda kannatanud, kõike seda, eks ole. Ja nüüd on see süüdistatava kaitsja siis vasta, kes ütleb nagu, et ei, et sa oled valesti üldse aru saanud või et ei, et see peaks hoopis nii olema, ei, et me räägime nagu väga peenetest nüanssidest, eks ole, mis neid asju nagu muudavad. Hea küll, purjus peaga autorooli istumine on väga, eks ole, üheselt mõistetav asi, millest me räägime, aga ma ei tea, näiteks kui me räägime mõrva planeerimisest,
kavatsetud mõrv, siis see ei tähenda seda, et ma nüüd kuu aega enne teen hullu kava, kuidas ma nüüd seda inimest tappa lähen. Kavatsetuseks on ka see, et kui ma võtangi nüüd endale eesmärgiks, nüüd 5 minutit hiljem ma võib-olla teen seda, see on ka kavatsetus. Ehk siis, et samamoodi jälle mõrv, kas on tahtlik kavatsetud, eks ole, kas me räägime tapmisest, see on see, mida töötuse advokaat tegelikult teeb ja siis istub seal see kohtunik, kes üritab nüüd leida seda kuldne kesktee ei ole kindlasti õige otsus, aga selles mõttes tema üritab nagu läbi närida seda, et mis see õige lahendus siis peaks olema. Ja teinekord ongi ka ju see, et alati ei olegi vanglakaristus kõige parem karistus, et tegelikult ju karistuse eesmärk kui selline on ju inimest ümber kasvatada. Et mis on see, mis on sellele inimesele piisavalt mõjub, et kui me paneme inimese vanglasse, me räägime tegelikult ju maksumaksja rahadest. Et teinekord ongi mingisugused suuremad trahvid, mingisugused piirangud, keelud, pidevad kontrollid, asjad on kõvasti efektiivsemad, kui et meil ei ole alati vaja inimest kõrvaldada ühiskonnast. Et see on väga hea küsimus selles mõttes, aga see on pigem jah selline, ja ma ütlen ka seda, et iga advokaat ei võtagi kõike vastu ja ta ei peagi võtma kõike vastu, et see ongi vastavalt sinu nagu moraalile ühtpidi, eks ole, teistpidi on ka see, et ongi põhimõtteliselt mingisugused asjad, ma ei tea, näiteks sa ei taha kaitsta kedagi, keda süüdistatakse võib-olla laste vastu suunatud kuritegudes, seksuaalkurjategijad, et see on sinu põhimõte, ma ei kaitse ja ma ei peagi neid kaitsma. Okay. Lähme kergemate teemade mõrvadest turunduseni. See on olnud küsimus, mis mind on alati painanud. See on selles mõttes jah selline libe tee, et nendest asjadest võibki nagu rääkima jääda, aga mina ei lähe nagu ma ei lähe emotsionaalselt sinna sisse, et ma oma abikaasaga olen tihtipeale kaklema näinud sellega, sest et tema läheb nii endast välja, et miks ta nii vähe karistada sai ja siis ma räägin talle, et et seal on võt need põhjused, eks ole, et ma toon nüüd ühe näite jälle, ma ei saa on ju lõpetada rääkimist. Tartus oli meil üks väga inetu siis juhtum ja süüdlaseks oli siis väga vana meesterahvas. Ja ma nüüd hetkel ei tea täpselt, mis see karistus oli, aga ilmselgelt mitte piisav ja seal oli tegelikult see süüvõime probleem. Et ta tegelikult ei andnud, eks ole, aru, mida ta teeb ja minu mees ei saanud siis aru sellest, aga tema on ju teinud sellise teo, miks nüüd nii. Ja siis mõtlesin, vaata, sinu 2-aastane laps võib ka kiviga kedagi visata ja see võib väga õnnetult lõppeda. Me ju ei eelda, et me nüüd tema ka vangi paneme, et ta ju ei saa aru, et see ei tee temast ju nii-öelda kurjategijat, ta ei ole selles mõttes ohtlik, et lihtsalt on see, et nüüd tuleb mõelda, et kuidas seda vana inimest saaks toetada, et ta ei satuks uuesti sellesse olukorda, aga ta ei ole tahtlikult või teadlikult kurjategija. Nii, okei. Liigume siia tagasi siis. Milliseid juriidilisi riskteid kaasneb näiteks sotsiaalmeedia reklaamiga, näiteks valeandmete jagamine, eksitav reklaam. Et kui näiteks öeldakse mingi, et ma ei tea, 100% garantii, et su nahk muutub siis ja see tegelikult ei tee seda, siis mis siis teha? No see on selles mõttes nagu hea küsimus, et ma väga tahaks loota, et meil siin keegi niimoodi ei reklaami. Selles mõttes, et alati üldjuhul on, eriti kui me räägime kosmeetikast, siis meil on ju kosmeetika selles mõttes väga reguleeritud, et sul peab olema tehtud ohutushindamine ja sa ei saa seda üldse nagu registreerida sinna süsteemi, kui ta ei vasta nendele nõuetele. Et see ongi seesama see, et sa reklaamid, et ta nii ei tee. Aga põhimõtteliselt saad pöörduda esmalt müüja poole ja kui see ei aita, siis sul on tarbijakaitse tegelikult. See oleks minu esmane, sest et see on kõige, eks ole, soodsam, et kuhu me lähme vaidleme, et kreem ei võtnud mult kortsi ära, et lihtsalt tavaliselt inimesed nagu üldjuhul enam ei osta, aga võib-olla sellisest tootest saab siis nagu näiteks märku anda Terviseametile, saab anda Tarbijaametile märku, et selline toode on turul, aga et vaadates näiteks seda koostist või neid aineid, et see ju tegelikult ei ole üldse võimalik, et ta sellist asja teeb. Või siis ei olegi toode nõuete kohaselt kontrollitud. Ja siukseid müüakse kindlasti siin. Jah, seda küll, ma arvan, et see probleem pigem esineb võib-olla nendes käsitöö kosmeetikates, eks ole. Et jah,
peale Covidit oli selline suur laine, kus hästi palju hakati tegema, on ju. Jep. Millised erinevused on, kui ilutegija müüb tooteid või pakub teenuseid klientidele välismaal? Või kehtivad ikka need samad reeglid kõigile? Selles mõttes, et kui sa müüd tooteid välismaale, siis tegelikult see, kes välismaalt ostab, tema ju teeb tehingu, eks ole, minu riigis. Tehing selles mõttes toimub siin, sellele kehtivad need nagu reegleid. Nüüd on üks erand, eks ole, et kui ma ei tea, näiteks meil Eestis on mingi asi keelatud, USA-s on lubatud, siis kui mina tahan seda USA-st Eestisse tellides, mina pean ka arvestama ikkagist Eesti, eks ole, reeglitega, et kui selline asi läheb tolli, siis suure tõenäosusega algatatakse kohe kriminaalmenetlus. Et see on päriselt küll nagu karm, et kui meil on keelatud, siis see on põhjusega keelatud ja siis me ei saa nüüd minna, et aga USA-s on lubatud, ma tellin USA-st. Et niimoodi see asi ei toimi, aga muidu jah, kui me räägime, kui sa teed nagu tööd Eestis, alaliselt Eestis, eks ole, ja sul on siin ettevõte, siis ikkagist kehtivad need seadused. Aga kuidas kehtib tarbijakaitse siis cross-border teenuste osutamisel? Kui sa ikkagist nüüd tellid ise välisriigist, teenused, et pigem vist käid kuskil mujal võtmas mingit teenust. Ütleme, et lähed Türki juukseid siirdama ja siis ikkagi ei ole rahul. Siis see on selles mõttes ikkagist Türgi. Et teine asi nüüd on see, kui me räägime, meil on Eestis vahendajad, mis on täna hästi populaarne, eks ole. Siis on jälle Eesti firma siin üldjuhul vahel, siis vastutab ikkagi see Eesti vahendusfirma, et nagu mina ju läbi nende olen seda teenust nagu ostnud. Aga kui ma ostan otse Türgis, siis on ikkagist Türgi, siis ega Eesti üldjuhul sind nagu... See ei ole Eesti vastutus, et jah. Aga kui midagi läheb täiega nihu, siis kas võib minna ikka Eesti arstide juurde ja eeldada tasuta, et keegi lapib korda? Tasuta tehakse meil ju tegelikult ainult erakorralisi. Et kui me räägime ilu asjadest, kosmeeti, mis iganes, siis kui ta iluohtlik ei ole, siis kindlasti mitte. Et sa võid ka siin minna ja saada väga kehvasti tehtud iluoperatsiooni, see ei tähenda seda, et keegi teine seda tasuta korda peaks tegema, kindlasti mitte. Mul üks klient käis huulte püsimeiki tegemas välismaal. Kuidas läks? Mitte nii hästi, kui oleks võinud minna. Ei, meil on, ütleme niiviisi, et üldpildis on meil ju tegelikult väga hästi. Meil on tegelikult väga tihe konkurents Eestis ja see tihe konkurents on see, mis paneb meid väga pingutama ja kui ma võrdlen, ma olen väga palju võistlenud, ma olen võistlenud Eestis, välismaal, igal pool, siis Eestis on kõige raskem võistelda, sest et siin tüdrukute kvaliteet on nagu mega hea. Ja see on minu isiklik nagu hinnang, sest et mulle tundub, et nii kui ma välismaale lähen, siis sealt ma tulen karikatega tagasi ja Eestis on selles mõttes, ma tunnen seda pinget niivõrd palju nagu rohkem, et ma juba tean, ma ise töötan salongis mitme tehnikuga ja nad on kõik mega head tehnikud, et nii on, jah. Jah, Eestis tegelikult kõik on öelnud, et Eestis on väga hea tase. Nii et ei tasu väga karta. Just. Aga mulle tundub, et me oleme need küsimuste osad saanud vist enam-vähem kaetud, need ülejäänud ma vaatasin, et suhteliselt kattuvad. Peamised olidki siis ikkagi igasuguste tasude maksmise kohta, et ettemaksud, ega ettemaksu võib ka, jälle nagu ma ütlesin, lepinguvabadus, ma seda enne vist eraldi ei kommenteerinud, aga jah, et kui te neid leppetrahve teete, siis nad ei tohi olla nii-öelda ebamõistlikult koormavad. See on ainukene selline reegel, mis tuleks nagu meeles pidada. Tegelikult selline, kui nüüd üldse kohale ilmu 100%, tegelikult täiesti mõistlik. Et eelduslikult, kui see läheks nüüd kohtuvaidluseks, siis see on ju tõendatav, see on see raha, mis on jäänud saamata, mul ei ole võimalik seda enam mitte kuidagi, eks ole. Et aga ma ütlengi, et minul on isiklikult pandudki just niimoodi, et mõjuva põhjuseta, et me ei tea kunagi, mis võib juhtuda, eks ole. Ja nüüd, kui klient seal isegi midagi välja mõtleb, siis ma ütlen, et see on tema südametunnistus, et mida sa enda kohta ütled. Aga käiks äkki kiirelt läbi veel selle järjekorra ka. Klient jätab tulemata, saadan arve. Mitu arvet ma pean saatma enne, kui ma inkassosse pöördun või kuidas see asi üldse edasi läheb, et teeks sellise punktidena välja? Mina teeks peale tavalist arve saatmist 2 meeldetuletust. Et siis on selline piisav aeg, et samamoodi võid ka Facebooki kirjutada, et tuletan meelde, saatsin sulle meeldetuletusarve kohta. Kas seal on mingi ajaline piirang?
see on selline mõistliku aja jooksul öeldakse, on ju, et väga lai mõiste kohtunikele ilmselgelt väga meeldib see, aga mina arvan, et selline nädal, poolteist, 2 võiks nagu maksimaalselt see vahe olla, see meeldetuletusvahe, et ja noh, sa saad ju alati intressid, eks ole, panna. Kui suur võib olla intress? See on nüüd seaduses tegelikult sisuliselt tulenev, on ju, mis on, ütleme, et kui läheb nagu vaidluseks, ta saab öelda, et oi, et see on liiga suur. Aga kui meil on eelnevalt kokku lepitud, et see on meie leping, mitte tasumise korral on, vot mul on nii suur intress, on ju, siis tegelikult keegi ei saa öelda, et sa ei saa seda panna. Et klient saab ka öelda, et ma ei ole näiteks nõus sellega, muudaks selle ära, on ju. Et see ei tähenda seda, et ma kohale ei tule või plaanin mitte maksmata jätta, aga kunagi ei tea, mis võib elus juhtuda, on ju. Aga pigem meil ei kasutata neid. Mina ise ei ole näinud vajadust selleks. Mul on ka olnud neid olukordi, kus klient ei tule, on ju, siis kui ma neid sõnumid veel ei kasutanud. Aga pigem ongi see, et mul vist on ära makstud. Mul ei ole olnud selles mõttes probleemi ja ma ütlengi, täna on hästi lihtne see, et sa saad teha seda. Mina ise soovitaks teha maksekäsu kiirmenetlust. See küll on tasuline, see on 65 €, aga see raha nõutakse nagu tagasi ja see on hea asi, millega ka nagu öelda kliendile, et kui sa nüüd selle aja jooksul ära näiteks ei tasu, siis ma olen sunnitud nagu maksekäsu kiirmenetlust tegema, et noh, et jälle selline enne hoiatus on ju, et ma kohe ei lähe nüüd, et ma saadan arve ja arve pole 3 päeva jooksul makstud, ma ei lähe kohe kohtusse. Mida selleks teha, et seda kiirmenetlust teha? Maksekäsu kiirmenetluse vorm on netis olemas. Et kui sa paned põhimõtteliselt Google'isse sisse, siis ta juba ilmselt viskab selle välja, et see on täiesti selline, see on hästi lihtne. Ja seal ongi lihtsalt see, et see nõude alus ongi lihtsalt leping alusel, vahet ei ole siis, kas see on läbi broneeringssüsteemi, eks ole, ma olen nõustunud nende tingimustega, kas see on Facebooki vestlus, täiesti arvestatav tõend, eks ole. Et noh, mis iganes taasesitamist võimaldav vorm on tegelikult täiesti piisav kohtus, et suulise kokkuleppega võib-olla päris nagu ei läheks, lihtsalt see tõendus on nagu väga-väga keeruline. Eks kõige kindlam, isegi kui sa ei kasuta broneerimissüsteemi, on sul tehagi näiteks mingi siuke, ma ei tea, Canvas kuskil valmis mingisugune pilt, kus on nagu pildina kirjas siis kõik sinu nii-öelda tingimused ja asjad ja see kliendile saata ja öeldagi, et ma ei tea, kas ma päris pilti teeks, sest et võib-olla pärast mõni jälle ütleb, et oi, mina üldse seda faili ei näinud või mul ei laadinud ära või noh, jumal teab. Endale nagu kuskile valmis kirjutada, et sa saad kopida. Ja copy-paste'iga, et selles mõttes, et täiesti okei on ja mina ütlen, et kui see on juba ükskord saadetud sellele kliendile, need tingimused ei ole vahepeal muutunud, et noh, tihtipeale kliendid panevad ju koha peal kohe uue aja, et aga vähemalt ükskord peaks olema nagu kirjas see ja noh, ma ütlengi, mina omalt poolt väga soovitan neid broneeringssüsteeme nagu kasutada, et just nimelt siis peab klient iga kord kinnitama, ma olen jälle nõus, et sul ei saa tekkida mingisugust nagu vaidlust, et tegelikult on see juba üks selline nagu asi, mis aitab sul neid vaidlusid ära hoida, eks ole, et samas see kaitseb natukene ka tehnikuid, sest kliendile jääb märge külge, et ta ei ole kohale ilmus, kui ta harrastabki sellist asja, siis varsti tal ei ole lihtsalt võimalust kellegile broneerida. Ma nägin muideks üks just see sarnane teema oli, kus ka vist, ma enam ei mäletu kumba poolt see oli ja kommentaariumis üks inimene siis kirjutas seda, et ei pea neid maksma, seal puudub igasugune nõude alus ja et ma võin neid linnukesi ükskõik kuhu panna ja siis ma küsisin ta käest vastu, et hea küll, et lihtsalt, et mis maalt nagu sinu jaoks läheb see, et kuna see linnukene muutub nagu ametlikuks ja kuna mitte, kui sa mööblipoest tellid endale mööbli, sa paned ka nõustun müügitingimustega, et kas see on sinu jaoks ametlik või mitte, et noh, et ta ütles sellele, et tema allkirja pole kuskil all. See on okei, et kas see tähendab nüüd seda, et see mööblipoe omanik võib sulle saata sellise mööblitüki, mis talle parasjagu sobib sulle saata, kas ta võib selle saata siis, kui talle parasjagu sobib saata, et noh, et kust läheb see piir, et milline eraettevõte on nii-öelda juriidiliselt pädev arveid saatma ja milline siis mitte. Et noh, et kus sa selle joone nagu tõmbad, aga see teema kustutati ära, nii et ma vist seda vastust sealt ei saanud kahjuks, et seda oleks väga põnev olnud lugeda lihtsalt, et kuidas inimese nagu mõte siis jookseb neid asju nagu mõeldes, see oli Aga mida siis klient peaks tegema aja broneerimisel, et enda siis nii-öelda huve ja asju kaitsta, kui näiteks ta broneeribki nüüd, ma ei tea,
kellegi juurde aja ära ja see tehnik ei ilmu kohale, siis mida peaks nagu see klient tegema? Tegelikult ju sisuliselt ei olegi praktiliselt võimalik midagi teha. Nõude alus saab tulla kas lepingust või seadusest tulenevalt. Seadusest tulenevalt saab ta tulla küll, aga üksnes juhul, kui sa saad ära tõestada, et see oligi teenindaja eesmärk sulle näiteks seeläbi tekitada kahju. Et noh, mis iganes, et sa teed neid kulutusi või asju, aga see noh, ma ütlengi, et ma tahaks loota, et ükski iluteenindaja nüüd nagu pahatahtlikult või tema eesmärk ei ole kunagi nagu see, et kliendid kulutaksid raha tema ukse taha tulles, et seal on pigem nagu mingisugused muud mured ja need on pigem sellised isiklikku laadi, et isiksuse mured on ju. Aga selle sama teemaga muideks oli üks selline olukord, kus oligi teenindaja oli, eks ole, aja ära tühistanud ja siis see klient seal ütleski, et tema sõitis, ma ei tea, kuskilt kaugelt kohale ja kõik nagu need asjad, et temal ongi nüüd tekkinud, eks ole, kulu, siis ma nüüd kõlan hästi õelalt, aga see on tegelikult kliendi oma riisiko. See on selles mõttes tema riisiko, et iluteenindaja ei peagi tema kõrval majas tööd tegema. Kui sina oled valinud kolida kuskile, siis see on sinu vaba valik, et ükski iluteenindaja ei vastuta nagu selle eest, kust maalt sina tuled, sest et meil on nii-öelda lepinguid sõlmides, me saame teinekord rääkida ka lepingueelsetest näiteks läbirääkimistest, eellepingutest. Näiteks juuksetehnik ostab kliendi jaoks juuksed. Ma olen need spetsiaalselt talle ostnud, võib-olla need on mingid erkroosad, on ju. Et ma ei, suure tõenäosusega mul ei ole neid kuskile mujale ka kasutada, siis mina olen nüüd tegelikult teinud kulutuse. Ja see on nüüd see, millest me saame rääkida, et mul võib-olla pole neid võimalik kuskile tagastada, mul ei ole neid võimalik mitte kuskile kasutada, et need tegelikult tuleks nüüd hüvitada, aga see tähendab seda, et ma saadan need juuksed sellele kliendile, mitte ta lihtsalt ei anna mulle raha ja mulle jääb raha ja juuksed, on ju. Et need juuksed tuleks nüüd ikkagi sul nagu välja osta, on ju, et mina olen tekkinud kahju. See on nagu asi, millest me saame rääkida. Või kui klient on teinud mingisuguse väga spetsiifilise kulutuse, noh, ma ei tea, näiteks juuksur, oled ratastel juuksur on ju, ja mina nüüd rendin kliendina mingisuguse koha, et sa saaksid mulle seda teha ja sa ei tule kohale. Nüüd me saame ka rääkida sellest, et mina olen teinud mingisuguse kulutuse ja see kulutus on sisuliselt läinud tühja, sellepärast, et sina pole tegelikult lepingut täitnud. Ja siis me saame rääkida sellest hüvitamisõigusest, eks ole, hüvitamisnõudest. Okei. Nii, aga me mõtlesime, loeme paar elust enesest juhtumit. Otsige siis midagi, mida ma juba rääkinud ei ole. No vist ma võtaks esimesena selle näiteks. Niisiis kahjuks olen sunnitud tegema postituse võlgu olevast kliendist, kellele teostati üks töö summas 300 €. Töö oli tehtud järelmaksule, kuid raha ei ole ma tänase päevani saanud mitte ühte senti. Olen olnud kannatlik ja andnud uusi võimalusi, kuid kahjuks jääb tunne, et tegu on patoloogilise valetajaga ning võlgu on ta paljudele ning ka varasemalt Facebookis avaldatud. Loomulikult läheb asi ka inkassofirmale edasi, kuid kuna ta petab ja valetab väga siiralt ja süüdimatult, siis ehk keegi saab eos juba targem olla. Minu kannatus katkes. Ja võt see on jälle nüüd see üks näide, eks ole, kus on tehtud, eks ole, kahju. Et meil on sõlmitud leping, eks ole, mina osutan sulle teenust, sina tasud mulle ja tasumine on siis veel omakorda kokku lepitud, eks ole, osades. 300 € on iseenesest nagu piisavalt suur summa, et algatada maksekäsu kiirmenetlust. Mina inkassosse täna ei läheks. Ma ütlen päriselt teile, mina inkassosse ei läheks, sest et inkassol on tegelikult üsna lühikesed näpud. Et inkasso võib ju aastaid taga ajada seda raha ja kui palju nad üldse neid saavad, võib-olla mõne nõrgema käest saavad kätte, siis kui me räägime maksekäsu kiirmenetlusest, siis on niimoodi, et ma teen kohtusse avalduse, mul on, eks ole, olemas tõendusmaterjal, näed, et ma olen talle teenust pakkunud. See võib ka olla Facebooki tekst, kus ta kinnitabki, et ta on saanud, sest Facebooki teksti on ka võimalik mitte ainult kuvatõmmistena võtta, vaid seda saab alla laadida täiesti niimoodi, et sul on kuupäevad, kellaajad, nagu kõik asjad on kirjas, et kõik on välja võetav vestlus algusest lõpuni ja see on täiesti piisav tõend, et minna, et
põhimõtteliselt, kui sa teed maksekäsu kiirmenetluse, siis nad saadavad teisele poolele teavituse. Teie vastu on tehtud avaldus maksekäsu kiirmenetluseks ja nüüd tal on aega seal, see on väga lühike aeg, ma ei taha nüüd peast öelda, mitu päeva, see on maks 10, ma arvan. On tal aega nagu siis kas vastu vaielda või kui ta vastu ei vaidle, siis kinnitatakse ära. Ja ei, tal antakse vist vabatahtlik makseaeg ja siis tehakse see siis enam ei tehta, tehakse otsus ja siis tal on võimalik maksta ära, eks ole. Ja siis me räägime juba võlg pluss 65 €, mis on siis see summa sõltub, eks ole, nõude ulatusest, aga need on väiksed summad, see on 65 €. Ja siis kui ta seda nüüd ka ära ei maksa, siis see saab minna kohtutäituri juurde. Et suure tõenäosusega on sellel inimesel juba võib-olla seal ka ees midagi, eks ole, me ei tea, aga suurem tõenäosus on seda raha niimoodi tagasi saada kui see, kui sa lähed inkassosse. Aga jah, siis sa pead arvestama selle 65 € kulutusega. Kui ta ei maksa ära, tal on see 65 € pluss see teenuse hind, siis kohtutäituri juurde. See läheb automaatselt või? Ei, sa teed ikka ise, jah, ise pöördud, otsid siis kohtutäituri enda või tema elukoha järgi. Et siis jah, ühesõnaga see on kõige suurem tõenäosus, et kunagi äkki mingit raha ikka tiksub, et kuskilt ikka midagi talle arvele tuleb ja nüüd siin ma tean, et täiturid ikkagist juba vist vaikselt saavad nendele kas Läti või Leedu, mis nad siin kasutavad, eks ole, et juba saadakse sinna ja igale poole ligi, et läheb see elu järjest raskemaks, kui võlgu oled, jah. Nii, siis on üks selline juuste postitus ka. Hoiatus siis ühe tehniku kohta. Soovin jagada oma kogemust juuksespetsialistiga, kelle teenuseid ma ei soovita. Broneerisin aja juuksepikenduste paigaldamiseks, kuid kuna mul tekkisid rahalised probleemid, otsustasin ajast loobuda ja teavitasin ka tehnikut, et hetkel ei ole mul võimalust tasuda. Siiski otsustas tehniku omavoliliselt juuksed tellida, kuigi olin seletanud talle, et mul ei ole hetkel raha. Lisaks tegi ta mulle broneeringu, kuigi olin ise eelnevalt öelnud, et broneeringut ei kinnitata enne, kui arve on tasutud. Nüüd aga nõuab ta, et ma peaksin broneeringu kinni maksma, kuigi ma ei olnud sellega nõustunud. Lisaks esitas ta vastuolulist ja valeinfot nii mulle kui ka siis sotsiaalmeedias. Ühesõnaga, kui ma keeldusin tasumast, otsustas ta teha minust avaliku postituse, milles esitas olukorda moonutatult ja pani mind negatiivsesse valgusesse. Ma just tahtsin öelda, et see kõlab väga, ma ei taha liiga teha, aga see selles mõttes kõlab nagu ebareaalselt, et midagi on nüüd siit kaotsi läinud. Selles suhtes, et kui ma ütlen, et mul ei ole raha ja teenindaja peale seda tellib nagu ikka juuksed, siis see tundub mulle nagu veider. Et ma vist mäletan seda teemat, aga ma ei mäleta selle sisu enam nii spetsiifiliselt ja mina arvan, et ma lugesin selle teenindaja poolset osa. Jah, siin tuleb see ka. Et seal on praegu on midagi selles mõttes nagu vahelt puudu, et pigem mulle tundub, et seal on võib-olla mingitele kokkulepetele võib-olla jõutud siiski. Ja siis on ikkagi sealt midagi nagu nihu läinud ja siis on nagu see, no ütleme nii viis, et ilmselt on jõutud mingisugusele kokkuleppele, siis on tellitud need juuksed ja siis on ikkagist otsustatud see aeg ära tühistada ja siis on justkui see klient ütlenud, et ma kohe ütlesin, et mul ei ole raha. See tunduks mulle loogilisem, lihtsalt, et mul jookseb kuskilt nagu midagi kokku, on ju, ma ei tea, kuidas teile tundub. No pigem jaa. Aga kui see jutt vastab tõele nii nagu see kliendi mõttes on, siis igal juhul nõude alust ei ole, et mina olen öelnud, et ma ei soovi, et juba tegelikult teenindaja pidi nagu seda riski sellel hetkel mõistma, eks ole, et no, ja tõenäoliselt on mingisugust screenshotid ja asjad sellest vestlusest olemas selles suhtes, kui ta on tõesti öelnud, tal raha pole, siis pigem jah, las see juuksur istub oma juust otsas. Jah, et siis ta on võtnud selle riski selles mõttes ise, aga ma pigem usun, et seal on võib-olla mingid läbirääkimised olnud ja on üritatud mingisugusele kokkuleppele jõuda, et võib-olla tehnikul on ka raha vaja olnud, et mõtleme välja midagi, et äkki ikka kuidagi saad tulla, on ju, et neid variante on selles mõttes nagu erinevaid. Ja siin ongi põhijutt on see, et ma ei tea, lõpuks kui arve saadetakse, siis blokeeritakse inimene juba ära nii-öelda vestlusest, ega siis ongi just võib-olla pigem hea, kui sul on ka meiliaadress või mingid sellised asjad olemas, on ju. Just.
et sa saad seda arvet siiski saata. Et kui me kohtusse pöördume, siis me ju ei eeldagi seda, et sinul on olemas kõik andmed, et sul peab olema isikukood või mis iganes, et tegelikult piisab nimest, meilist ja saab tegelikult kohtul on võimalik registritest ka välja võtta või saata edasi, et palun edastage mingisugused andmed, et. Aga seal oli selline, et kui arve ei ole tasutud, siis ei ole aeg selles mõttes kinnitatud. Et aga kui tulebki nüüd selline klient, et ta ei olegi maksnud, on ju, et siis põhimõtteliselt sa tühistad aja ära, aga ta tuleb ikka sellel ajal ukse taha oma õigusi nõudma, et tal on ju raha näpus, et näe, mul ju on raha. No aga vaata, siis on ju see, et meil tegelikult on ju leping sõlmimata. Et meil ei ole kokkulepet, et sellest alustamegi, lepingut ei ole. Ja sama kui klient ei ütle, et jah, okei, sinu tingimustele on ju, et siis samamoodi jätad aja broneerimata, sest ilmselgelt on punane lipp lehvimas kõrgel. Just, ja siis sa võidki kohe seda adresseerida ka, et nagu, et palun kirjutage mulle, ma ei saa teile muidu aega broneerida, et kui võib-olla mõni, ta ei teagi, võib-olla ta vaatab, tahtsin see üldine tekst, see kohale ei tule, et ta võib-olla ei saagi aru, et tal on mingi tegevus seal, eks ole. Aga mina soovitan seda jah, et mina vanasti kasutasin seda sama, et edasta mulle enda number ja e-mail, eks ole, et siis ma broneerin sulle aja, et siis et sa oled nagu nõustunud nende tingimustega. Siis üks lugu oli siin ka selline, kus tuleb keegi teenust saama ja siis oota, ma kohe otsin selle ülesse. Broneeris aja püsimeigi kulmude hooldusesse, teenusele kohale jõudis koos oma mingi elukaaslasega sinna poole teenuse ajal, rääkis, et hetkel mees toetab teda ning teeb ise talle ülekande pärast kulmude eest. Lõpuks ütles, et mees tegi ülekande temale ja kohe, kui Norra kontolt on summa tulnud, siis teeb minule ülekande. Päevad möödusid, päevadest said nädalad, kuid lõpuks mingit ülekannet tegelikult olnud ei olegi. Ühesõnaga lugu on siis selles, et ma ei tea, kui poole teenuse peal sulle klient ütleb, et kuule, ma teen sulle ülekande, ja seda ülekannet siiski ei tule, et mida siis teha? Ei no siis on jälle see sama, et tegelikult on ju sul arve esitamise õigus, et ma eeldan, et kui sa oled aja broneerinud ja püsimeiki, et siis sul on tegelikult need kontaktandmed olemas, et e-mail on tegelikult väga hea asi, eks ole, me saame kohe sinna arve saata, meil on nimi olemas, meil on mail olemas, meil on number olemas, et sa saad ka numbrile saata näiteks SMS-i meeldetuletuse, et saatsin sulle meilile, ma ei tea, arve, et oled sa selle kätte saanud näiteks, on ju, et neid võimalusi on nagu mitmeid, aga see on just ehe näide sellest, et sina oled nagu oma lepingu osa täitnud, aga teisel osapoolel on täitmata, et ongi ühe poole kohustus on ju teenust pakkuda, teise poole kohustus on selle teenuse eest tasuda. Okei, no jah. Kas tõmbame selle otsa kokku? Jah, siin on, siin võib jääda. See on üks põnev grupp, ütleme niiviisi, et räägime äkki kiirelt selle TPO asjaga ära. Jaa, see on väga hea. Me enne tulime, siis me natukene rääkisime siin sellest, et täna on hästi aktiivne see TPO teema ja tegelikult on niimoodi, et täna minu hinnangul on kõige kehvemas seisus nii-öelda lõpptarbija, ma mõtlen küünetehnikut, täiesti tavalist küünetehnikut, kes ostab kellegi käest keele ja teeb tööd. Et teda on nagu hoitud selles infosulus. Et kui me räägime nüüd maaletoojatest, tootjatest, kellest iganes, siis nendel on kohustus ja vastutus olla nende asjadega kursis. Et maaletooja ei saa öelda, et oi, ma ei teadnud, nüüd mul on ainult 1,5 kuud aega, et kui ma õigesti aru sain, siis äkki on jutud olnud alates 2014 aastast, eks ole, ja tegelikult oli juba eelmise aasta lõpust teada, et see tõenäosus, et see jõustub on väga-väga-väga suur, on ju. Et ma olen siin ka näinud ühe liidu vastust, kes umbes tegi samasuguse poliitkorrektse vastuse siis nagu Terviseamet tegi, et nad ei tahtnud jagada asja, mis polnud nagu välja tulnud. Minu isiklikul hinnangul oleks saanud seda asja nagu paremini teha, et kui ma võtan nüüd ripsmetehnikut, siis meie olime kõik sellest ammu teadlikud, meil on ammu nendest jutte olnud nagu enda nendest nii-öelda gruppides, eks ole, ma eeldan, et juuksuritel on omad grupid, küünetehnikutele oma grupid, püsimeigil, ripsmetehnikutel, et kõikidel tegelikult on ja see info liigub seal väga hästi, et ripsmete teemal oli see ju täiesti teada,
et ja praegu ongi ju, meil on nii palju ka alternatiive, eks ole, 2 kõige populaarsemat TMO, TPO-L ja samamoodi ka küünetehnikud on, või tähendab, maaletoojad on ju maaletoojaid, kes tegelikult juba ju müüvad neid ja kes juba teadsid sellest, et noh, et see, kas nüüd oma klienti nagu teavitada, et see nüüd septembris ära lõpeb, ma ei tea, kas see nüüd on nüüd nende maaletoojate vastutus seda teha. Kas neid tooteid tohib edasi kasutada või mitte? Alates septembrist ei tohi. Et ma olen näinud teravaid sõnavõtte ja ma saan tegelikult aru, aga kui väga justkui tasemel küünetehnik kommenteerib avalikult, et tüdrukud ostke sahtlid endale täis, ega keegi teil neid asju umbes salongi kontrollima ei tule, et siis mul tekib küll nagu sellist 100 küsimärki peas või noh, näiteks, et siiamaani on nüüd näpud otsas olnud, et mis nüüd teevad, kas 1. septembril kukuvad näpud otsast ära, ei, et see TPO probleem põhiline on ju tegelikult reproduktiivsuses, eks ole, et ta mõjutab niivõrd tugevalt seda, et me oleme naisterahva, tehnik enne kõike, see on tegelikult ju tehniku ohutus. Ja tehnikud sellele nagu vastu on, ma saan sellest tegelikult aru, ma saan inimlikul tasandil, ma saan aru, aga et sellele nii aktiivselt nagu vastu võidelda, et te jätate ise endast ka märgi maha, et saage nagu sellest aru, et mina millegipärast ei imesta, kui just küünesalonge hakatakse septembrist kontrollima rohkem. Et see võib olla täiesti nende nagu fookus. Kas sa klientidele seletaksid lühidalt, mis see TPO on? Sest ma arvan, et kõik ei pruugi teada, tehnikud kindlasti, aga kui praegu kuulab mõni klient, siis ma arvan, et tekib küsimus, millest nad räägivad. Ühesõnaga TPO on siis selline aine, mida me nimetame siis fotoinitsiaatoriks. Ega mina ei ole ju ka keemik, eks ole, aga fotoinitsiaator on siis see, mis aitab keelil või ripsmeliimil, mis on UV või LED, eks ole, kivistuda. Ja neid alternatiive, neid fotoinitsiaatoreid on tegelikult nagu mitmeid, et see TPO ei ole nagu kõige või ainuke selles mõttes, et nüüd ei juhtu niimoodi, et me nüüd keelküüsi või LED-ripsmeid ei saanud üldse teha, et pigem on seda muutust nüüd vaja teha, et ma muidugi jään vastuse võlgu, et kas ja kui palju see nagu seda koostist nagu muudab, aga neid alternatiive on olemas. Ma ei tea, kas andis selle vastuse, mida te tahtsite? No ilmselt nad said teada, mis TPO, mis aine see on ja mida ta teeb. Aga kus siis tasuks, kui keegi tahab ise ajaga kursis käia ja olla enne maaletoojaid nii-öelda teadlikkust seda infot siis jälgima peaks? No tegelikult originaalinfo tuleb meil ju Eurilexist tegelikult, kus on siis kõik Euroopa Liidu määrused, direktiivid, saab sealt eelnõusid, kõik ühesõnaga, mis on vaja kätte saada. Ja muidugi kosmeetikatoodetel on olemas eraldi, eks ole, alaliit, kes siis seal reguleerib seda, annab soovitusi, tegelikult on need nagu soovitusi, mida ja kuidas teha ja reguleerida. Et võib-olla selles mõttes nagu natukene keeruline tavainimesele just see orienteerumine seal, kõik tekstid ei ole alati eesti keeles kättesaadavad, põhitekstid on muidugi, aga jah, jälle samamoodi on see, et samamoodi võiks küsida, et miks ma ise ei tohi maale tuua, et jälle samamoodi, et sa pead aru saama, et sina tehnikuna sa ei ole tarbija, mis tähendab seda, et sinule endale ei laiene selles olukorras üldse tarbija õigused, ka küünetehnikutele tegelikult, sest me tegeleme kutse- või majandustegevuses. Meil on hoopis eriline spetsiifika, et näiteks kui sina lähed ostad kuskilt endale keellakki, eks ole, ja lähed küüsi tegema ja selle keellakiga on midagi valesti, siis sa tegelikult sisuliselt ei ole tarbija. Et sa oled ju kutse- majandustegevuses selle ostnud, sinult eeldatakse kõrgemaid teadmisi, täpsemaid teadmisi. Samamoodi nüüd, kui ma toon ise maale, siis maale toojale tegelikult tootja vastutuse direktiiv näeb ette, et sul on tootja vastutus. Maale tooja võrdsustatakse tootjaga, sina võtad selle riski ise üle. Minu arust Triin rääkis ka vaata sellest, et kui sa tood kuskilt väljast poolt, siis sul olema kas vastutav isik Euroopast või siis oledki ise, eks ole, see maale tooja päris. Ja kuidas sellega on, et 30. august kõik müüvad seda TPO-ga keellakki mulle rõõmsalt, pakk ei jõua veel kohalegi esimeseks mulle ja esimesel ma ei saa seda kasutada, et kuidas see loogika sealt ära telli on? Jah, ma saan aru, et ära telli, aga lihtsalt nagu tundub lihtsalt huvitav, et selle päevani tohib müüa ja järgmine päev kell kukub, ei tohi kasutada. Tegelikult on ju see
ütleme niiviisi, et kui me võtame nagu laias pildis, siis 1,5 kuud on ju aega, et Euroopa Liidu määrused ja direktiivid tihtipeale ei hakka, eks ole, päevapealt tööle just sellepärast, et meil oleks nii-öelda ettevalmistuseks aega. Nüüd on nagu see küsimus, et kas selle otsuse jõustumise hetkest nüüd siis 1. septembrini, et kas see aeg oli tegelikult nagu piisav? Ilmselgelt mitte, aga nii kahju, kui sellest ka ei oleks, siis suure tõenäosusega need inimesed, kes neid asju seal otsustavad, nemad seda meie hingeelu ei tea, eks ole, siin taga, et nemad mõtlevad, et see on piisavalt pikk aeg, on ju, et seda vahetust nagu teha ja samamoodi me saame eeldada jälle, et need müüjad oleks pidanud sellest teadlikud olema, nad oleksid saanud juba hakata varem sellele mõtlema, selleks valmistuma ja ma ütlengi, ma saan aru, et mingid tootjad või maaletoojad on ka sellega ju tegelenud ja on ju selliseid, kes üldse ei kasutagi seda TPO-d, et see on jah selline huvitav teema, aga jah, nii on, kui see kuupäev kukub, siis seda enam teha ei tohiks. Väga hea, et see selgeks sai, sest just tuli juttu sellest ka ripsmehoolduses, et sealne küünetehnik oli öelnud, et tohib lõpuni kasutada ja samas mina just lugesin, et ei tohi, siis on hea, et jah, Terviseamet nüüd ikkagist andis ju ametlikult teada, et ei tohi kasutada edasi. Selles mõttes, et tohib kasutada see, kes teeb endale kodus ise küüsi iseendale, et seda sa ise vastutad. Aga kui me räägime ikkagist teenuse pakkumisest, siis ei tohi jah. Ehk siis septembris lähevad kõik küüntesse. Palun, no, kas sul on TPO vaba? Selles mõttes on ju nüüd oma vastutus, et ma tahaks eeldada, et Terviseamet hakkab neid kontrolle tegema, sest et muidu jääbki jälle seesama mulje, et me reguleerime küll, aga mingit nagu järelevalvet või menetlust nagu sellele ei järgne, et me võime sinna paberile ükskõik mida kirja panna. Ja ma tahaks loota seda, et Terviseamet ei kuku ka nagu kohe selles mõttes nüüd laamendama, et nad hakkavad mingit trahve tegema, et pigem antakse täiendav tähtaeg nende puuduste kõrvaldamiseks ja me tuleme siis uuesti kontrolli, aga noh, nüüd on jälle see, et ma panen need kuskile kastiga taha ruumi ära, on ju, et kes see tuleb kontrollib lõpuks, et tegelikult ongi väga raske ja see ongi see, mis ma ka üsna alguses ütlesin, et seda kontrolli on nii raske teostada, kui inimene ise ei taha olla aus. Ja, sest keegi ei seisa sul siin kõrval ja ei jälgi ju seda. Noh, minul ei ole sellist raha, et maksta, et Terviseameti töötajaga meil siin praegu kõrval seisaks, eks ole, et kas me kõiki nõudeid siin täidame ja, või noh, ma ei tea, alustades kõige lihtsamatest asjadest, näiteks nagu kui palju peaks tööruumi olema ühe inimese kohta ja siis me lähme salongi ja me näeme, kui ülerahvastatud need on ja tegelikult on isegi need miinimumnõuded täitmata. Ja siis tulebki teisest otsast see, et kui mul seal neid teenindajaid niivõrd palju sees ei ole, ma ei tule otsaga kokku enam. Muidugi halb, kes see Kristi Saarele, kes meil seda raha asja reklab, tema ütleks, et see on väga kehv ettevõte. Ja kokkuvõte on ju. Ja minu meelest kokkuvõte oli väga hea, et ise tuleb aus olla ka nende kõikide arvete teemadel ja kliendina aus olla. Kui me räägime nagu TPO-st või sellest, me räägime, et miks neid ettekirjutusi tehakse, on ju meie tervis. Me räägime enda tervisest, samamoodi kui me räägime sõbralikemast, ma ei tea, juuksevärvidest, eks ole, ripsmeliimidest, millest iganes. Tehnikud on need, kes on selle sees kogu aeg. Klient tuleb sul kord kuus maksimaalselt, paariks tunniks, temaga ei juhtu mitte midagi. Täpselt. No aga väga põnev. Ma sain väga palju targemaks. Kuidas sul? Sain. Ja teate, ega sellega mina naeran alati, et mida rohkem sa tead, seda enam sa mõistad, kui vähe sa tead ja ma tunnen, et ma elan pidevalt selles nagu arusaamises. Nii et väga raske on. Tasub olla rumal. Ja, ei, see on õnnistus. See on tõsiselt, see on jumalast õnnistus. Teate, kui lihtne niimoodi elada on? Ma hiljuti vaatasin ühte filmi, kus see oli mingi sari, kus oli 2 inimest, kes omavahel väga hästi läbi ei saanud, neil tekkis omavahel mingi nagin, tuli sinna 3. inimene veel juurde ja ütles, et milles teil probleem on, ja siis üks hakkab ühte süüdistama, teine teist, ja siis see üks inimene seal lahkus ja siis ta küsis, et no räägi sina, mis oli, ja siis ta räägib enda versiooni sellest loost ära ja siis see 3. isik, kes sinna hiljem saabus, see oli nagu nende boss siis nii-öelda, ütles ülihea lause, et mitte kunagi ei ole asjal 2 poolt, vaid on 3 poolt. On see pool, mis üks räägib, siis on teine pool on see, mis teine räägib
ja kolmas pool on see, mis tegelikult juhtus. jah, nii ongi. Võib-olla üks mõte veel, mida tänasesse kaasa anda, on see, et kui tekivad mingisugused konfliktid, sa ei pea kohe reageerima. Mitte keegi ei käse sul kohe reageerida. Ma tean omast käest, mina olen väga emotsionaalne ja kirglik inimene ja kui mul tekivad sellised teravamad olukorrad, kus ma isegi ongi, teinekord ongi see, et ma saangi aru, et issand, mida sa räägid. Et siis ma võtan 3 päeva endale, 4 päeva. Ma võib-olla räägin kellegagi sellest natukene, et aitan nagu kuidagi endal maha rahuneda, enne kui ma lähen seda probleemi nüüd lahendama. Et need asjad ei vaja alati sellist kiiret karjumist, kiiret postitamist, teineteisele mingisuguste mõtlematute asjade ütlemist. Et võtta ennem endale see aeg, rahune maha, mõtle see olukord rahulikult läbi, nüüd mõtle läbi see, mida sa tahaksid saavutada. Ja mõtle nüüd, kuidas sa seda saaksid saavutada. Et me tegelikult sellise ründamise, solvamise, me sellega tegelikult ei saavuta mitte midagi. Meil tegelikult, kui me ründame kedagi, meid hakatakse suure tõenäosusega vastu ründama. See ei jäta sinust head muljet, see lõpuks ei jäta teisest head muljet ja lõppkokkuvõttes on mõlemad rahulolematud ja kumbki pole saanud seda, mida nad tegelikult oleksid tahtnud saada. Ehk siis, et me ei saa seda kokkulepet, see konflikt jääb tegelikult kestma ja see on kõige halvem, kui see konflikt jääb kestma, sest et siis me saame jälle rääkida sellest mainest. Et isegi kui ma ei lähe Facebooki postitama, ma lähen oma sõbrannale ikka rääkima, et näed, mul läks seal nüüd halvasti ja siis pärast veel ütles mulle niimoodi ka, on ju. Et pigem on see, et võtta see aeg, rahune maha, mõtle rahulikult, mida sa tahad teha, mida sa tahad saavutada ja kuidas sa saaksid seda saavutada. Eks see ole hommikul õhtust targem. Jah, just. Aga ma arvan, et me lihtsalt unustame ära selle tihti peale. No aga sellega ongi hea lõpetada. Ja. Aga aitäh, et kuulasid tänast episoodi. Kristiina teadmised juriidikast ja ilumaailmast aitasid tuua selguse paljudesse olukordadesse, millega ilutegijad ja kliendid igapäevaselt kokku puutuvad. Kui sul tekkis küsimusi või sa soovid mõnda teemat lähemalt käsitleda, siis kirjuta meile iluvarjus@gmail.com või siis Instagrami iluvarjus. Ja kui sa oled ilutegija, jaga seda episoodi oma kolleegidega kindlasti, sest töökindel teenus algab selgetest reeglitest ja teadlikest otsustest. Kohtume juba järgmises osas. Seniks hoia ennast ja oma õigusi. Tšau, tšau! Tšau!